Sögusafnsins má náttúrulega rekja til Árbæjarins gamla sem má kalla hryggjarstykki og kjölfestu safnsins. Það var búið í Árbænum öldum saman á þessu bíli árið 1948 fyrir í eyði og þá stóð hugumanna til að varðveita. 1957 opnar borgin síðan hérna safn til svona minningar og svo hægt sé að kynnast gamla sveitasamfélaginu sem einkenndi Reykjavík öldum saman og var á hverfandi hveli á árunum eftir stríð. Og hér hefur síðan Árbæjarsafn vaxið og dafnað í þessi 65 ár og á sér stað í hjarta allra Reykvíkinga, ætla ég að leyfa mér að segja. Nú í tilefni afmælisins þá verður heilmikil dagskrá. Það verður lúður og seitu, það verður skrúðgöngur og ýmsir viðburðir og leikir, það verður handverksfólk í húsunum. En einnig ætlum við að nota tækifæri til að horfa svolítið inn á við innra starf safnsins og kynna það fyrir fólki sem hefur áhuga. Og þá munum við bjóða gestum okkar líka að koma í geymslurnar. Það er auðvitað mjög áhugavert. Öllu jafna er ekki aðgengi að þessum húsum. Við setjum ekki bara hlutana hérna inn til geymslu og skellum í lás, heldur fer fram hérna mikið starf. Ég þarf að taka við gripunum, það þarf að skoða hvernig ástandið á þeim, það þarf að ljósmynda það og skráða inn á sarp.is sem er miðlægur gagnagrunnur sem að söfn á landinu nýta sér. Og svo þarf bara ofta að koma þeim fyrir, það þarf að klappa þeim svolítið, þrífa munina ef þau á annað borð komast upp í hillu. Og svo þarf bara að búa þá, þannig að það færi vel þá aldur og ævi vonandi á sunnudaginn, á 65 ára afmæli Árbæjarsafn, þá ætlum við að opna hérna inn í varðveisluhúsin og við ætlum að bjóða fólki að koma hérna inn og skoða húsin og kynnast því sem við erum að gera og hérna vonandi rekur fólk augun í eitthvað skemmtilegt sem það kannast við.